martangyang mahita. Dami ni debatana sumurun siyan saluhu na roha ima na mga ramoti ati-ati do pikiran muna di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Hata ni debata hita ima na tersurat di sada Tesalonika bidulima mamuka mensian ayat 11 ayat 24 tangyo kamu mahatani debata. Totong mahamu marlas ni rohang unang masari hamu martangyang madak maulian te mahamu siala saluhna ay idu di pangidu di bata siya kamu marhite-hite Kristus Jesus unang itu pihamu todii unang lea rohamuna di panurirangon tak kasih hamu ma saluhna nadengganima tiupamu pasidik kamu ma nasa rumang ninaroa di perbadiai di bata pardamai mahamu gabe sundenggan jala diramo timatod dimuna nang roha nang daging asayas soha surahan diharoro ni Tuhan Yesus Kristus haposa do ibana nama Tuhamu sai pasauton na doi ima sana dihamuna donga sahapur siang Huria Tesalonika ima Huria na pinajongjong ni Apostol Paulus buido tabadikko ni taida di ulaw ni Apostol di bidu 10 sa tubidu 10 bituin jala gudang hamaolon nanyadupan ni Huria Tesalonika termasuk ima hamaolon naro akatekanan sian hala Yahudi nasai jujut menekan nasida nang taringo tu hak Kristen ni Huria Tesalonika tupuk oma na pinasa ni si Paulus lako manubuno kukuriay uhud mangalus semangat makirpasi anggia tarida ima semangat ketekunan nang kerjasama nang tangguh cawak nasida jala dilehon Apostol Paulus do akka motivasi asa saling masyirupan saling mendorong hidup benar masai menarik do turpukon apalagi nang di tonga-tonga ni bangsot tanang dinamasa di partikyanon akka kurang ni namasa na nyado panyala Kristen di partikyanon termasuk do akka pengurusan izin mendirikan bangunan termasuk do baru-baru tabiki ima napola gudang kehilangan nyawa 6 nama bakar menutung akka gereja hido nang nataadupi akka hamoro kamaron akka gudang dupi akka toddi ni caman di partikyanon na manikai ka Kristenota apalagi mah nang takas doon ni Apostol Paulus ansa totok manahan saat rodi haroro ni Kristus badu halion di bagasan minggu apenope totong do di pengot titan asabar pagkirimun dakwal managam soni anay marpos ni rohan takas taida di bagasan ngulutong bohado kita manahan di bagasa kaporsyaw mergugu idu no bagas jala law macalo hagugu unna siya dewa tamang adupi akka namasain
So ngoni do huria Tesalonika. Di igil do na sida asa margugu. Marhaposyan majalo hula gugu na siya debatado. Nabuhi. Mangurupi makanguluhon. Asa tutong na sida punya semangat hidup. Lahu marbarita na uli. Apalagi madi pertikir tasonarion di tengah-tengah ni masa ni pandemi COVID-19 iku buhi hita maka munakos sa luhuna nampe budang akatekanan tekanan di tengah-tengah ni namasaw alay kung buhi hita marpakirimun hut marpos ni rohan sa luhuna marpanupak tuna dengar alay dia makadong sa hapur siyam narong panang pige-pige hal na may pinasa ni Apostol Paulus di bagasa terputong ima songon nasihat manang soso-soso tulurie asa tutong na sida di bagasan hata itu hatta taida ma di bagasan terputa di tikyon na parjuro ima asa tutong marlas ni roha do totong madok mole di ayat 10 satu ayat 10 di ayat 10 satu ayat 10 di ipindo sa ngum ni napursay ima totong malas ni roha jala totong madok mole ayaton memang nungajujud tabigi alay mas setaburo arahan manang ajakan itu pukong asa jol manapursay marojahan di bagasan hatan di bata ima marlas ni roha marojahan di bagasan uluna ima mandok mauliatin tabo todo takas di bagasan kemoludo huria Tesalonika di bagasan akahamaolon amai di igil jala di himbau di dok asa tutong marlas ni roha mana sida nang di situasi ahabe na terjadi itu nang di buku di nomor 200 ekonomi ahabe na masa di bagas satuani napakan na somi dumulun na porsi ahabe kana masa itu bui marlas ni roha lapatan ni las ni roha manang madok mo lihat bagas ni ialah Kristen ikut takas do lima rohana lasmi rohana do haporsyona nang karaktera di bagasan akaulon sosoon dang holan sekedar seluga manang simbol asa marlas miroha dakwalan patama-tama buhi berengon alay tarida las miroha taib tarida parroha hamuleto tai disudi kondisi do disudi situasi nanan do non si Paulus di sini iya lapatan nanan non si Paulus roha na marlas ni rohai ido uno ni hapur siya dan pola jolo ikon marpangkat ikon namora na jolo ikon hebat asa bui marlas ni roha alay marlas ni roha imana patuluhon di bagasang nguluna adong sikap na tarida di bagasa kaporsyon na ima kepekaan na marlas ni roha ibana mampu di bagasan sukacitai mabuan halak manada marpakirimo dokot dang madabu imana di kemelut manang di situasi na mauli nampe marsahit alay buharo hanak na marsahit bui mardok mauliate itu di bata nang tudongan na zulma buhano nang roke hamatian bui marlas ni roha hidup na sa didok si Paulus totong mahamu marlas ni roha unang masa di hamartangyang madok mauliate mahamu di saluhunay aido di pangido di bata siyak kamu marhite-hite Tuhan Yesus Kristus ido si batu bonota odo karakter ta hormon kita sebagai anak-anak Tuhan yang kasma
batuduhon hidup yang bersuka cita. Iku bui berengoni halak uluton na bersuka cita. Di poda 10 itu ayat 22 takas dari si roha nahilas manupak hisano alay to dinagudok pamalas huli-huli. Lapatan na molo nang mampu bihala malas miro hidup bener gabi kudang medate gabi Roma kasahit Roma kahagalion hidup bener masetakas do ikol nas miro haido ubat nisal hutna nang roha mahamu nabi unido gabi ima ubat ni ngolutna ia mampu hidam marlas ni rohan dohut madok morean di sido taidan ima pasu-pasu ni jibatan di sido dapat tidak hamadumun di partodio nang hamadumun di mulu manada jadi dang dibatasi ikut sehat dan dibatasi kumar pangkat dohut ikut namora asabul marlas ni rohan alay na marlas ni rohan ima batu duhon pagkilimon dan gali jandang tadi. Napaduahon diikil jana diajak apostol Paulus duhulia Tesalonika ima di ayat 10 itu si totong martanya sada namui ima sian muruta patulun pertanyaan otta nahot hita di bagasan Tuhan Yesus Kristus takas di ngulu pertanyaan. Ana ngulu pertanyaan ini nasubui lokang siak kita. Ala saya berupa ni tangiangi dong gabe hosani nguluta. Tangiangi do tahapur siai ima danatna menyerahkan diri secara totalitas tu di bata. Tangiangi do tado ima somen penghubung di ngulutna tu di bata. Tangiangi do na saya tado ima hubungata komunikasi carata makatai do di bata. Tangiangi do saya tado rupani ima danata mangido tu di bata do makamulateo. Jala saya dok taruh pani ia tangiangi do danata manada diri do marsere roha menyerahkan mulut. Alami hidup si Paulus natu dia Tesalonika to kamu martanya. Lapatan na di sinampe di nampe tersiksa na tidak di tonga-tonga ni situasi inang dia kemilup na gudang ima mangorai bahkan terbubak gudang akan namate martir. Dia na perculi hidup manusia satu tong martanya di pertanyaan menido takasma tiopon nasidama iya diingo maaka panurangon angka panurangon nong pinasahni hatani di batamar dia ka panurnya perculi lapatani dia ka hatani panurangi doa satu tong kunang mabiar mangadupi api namas itaing ia panurangon na nilo na ikomasa do nasuhyani dan dicoba ikomasa ka nasuhya tapi kiri alay tidak polisi martangiang na martapatan ni tangiang ido hosa tangiang ido pos ni wata jala tangiang ido ele-eleta nang panadok patibatan jangan sadar dasar ngapok siya di tangiang nenejar pun itu kan Yesus itu kita satu kita martangiang ala tangiang sonan kinasa ni Tuhan Yesus datang guna porsi tong ni bagasan ele panido asa sakap ni dan sakap ni jo alay sakap ni di batana di bagasan guna itu mulu ni si pertanyaan menyerahkan dunia sebenarnya kepada Tuhan atau iman nanai bisa kita lemah mulut dan si pertanyaan namanya dia makadongan nanai doon si Paulus dan iman ayat satu siya unang itu yang todi lapatan atau kamangun di bagasan todi ido namang
todi ido na mengaraka todi ido na mangaleo tuhita ima mangulang patauhok kita laho madokata patauhok kita mangalang kuning kodita todi ni debatan mengajarita todi ni debatan laho dapat tujuh merigi di si bagus di bagasa tot na itu piham todi na lapata dunia todi asal kas na hidup dan itu totong mangalihon semak nikar todi ino mabai kita ada kemampuan memberikan akan huli do akan adingkan membedakan di bagasa ngurto todi ino mabui tabuto nadingkan manang naroa ayolah todi ido na bui tailala asa margu kita di saluhu ne alani dia makadong saha porsya takas do taida ima perbu ini todi jala perbu ini todi ido mabe kita gabe sada dalata nang manada di bata nang tuhita di igil songon patuduhon perbu ini todi Ado perbunyi to di mana tidak di Galatia bid 5 ayat 22. Ay aka perbunyi to di ima holong. Do las ni roha dami do labas ni roha habasarun habasau kapursiaun halabohon dohot hato manon. Ima perbunyi hapursiaun ni. Labatan na to di ido songon penggerak. Laho mangaton patauhon panadayon panurirangon di bagasan mulut asa tabuto imam manurirangi mangida membedakan nauli doh naroa aito di ido songon mobiler penggerak ni hapur seota jalato di ido nawui mengajarita pasi di kita si anak kanaroa to di ido pasi di kita si anak ima nah umurangi hidup benedok galidu angku daging alai girgirdo angku todi namar lapantan dui todi ni debatado gari kita ada kemampuan asa nang tarujun asa taboto jalan asa unang galida hidup benda saya tong di bagasan pertanyaan aking todi ni debatan nama baik kita bersaksi todi itu memberanikan kita gabidang si parbiar kita ayo wala todi ni batado na mga jarita gabidang tahuton hidup benedok hatan ni batatus di butus dada todi hatahuton na nilito ita alay todi ni bata iman na buy mga kita bersaksi bersekutu mamabai kita di kesaksian tay marpani dangion jala todi itu asa buya be kita beria hola to di ido pa badia kita asa buya kita ima yes dia do pani dewata nasa nama calo to di ido na kangen to di perbadia do na batu sonar misi Paulus di bagasa tubuto asa to di ima memampukan nguluta manada saluhu neng na parpudi dia makadonga saha porsiaw nanay dohonon ni tupuko ima totong mahita haposan di ayat 20 pati didok disi hamu ali akadongan haposan do ibana nama jo ibana sai pasauton na dui ido ngoluni na porsia tiruan manang role model ni haporsiota ima Jesus Kristus Paulus madok haposan do ibana ya Jesus Kristus na dihaposi ibana dihaposi ibana deh di pasa ibana porsia ibana maraposan ibana bahwa dia yakin ya Jesus na dihaposan do ibana lapatan di si haposan dinamik met haposan nang dinabalga setia dalam perkara kecil dan setia dalam perkara besar masailudo penegasan nandok si Paulus di baga satu potong ima asa marpangalago
marhataun na colma na haposak kita. Mono nung haposak kita di bagusan mulu tahun, haposak kita di dami nang dinabalga, ima salah satu unik nih hapor siyotan. Gabi patadaw kita halak na setia di dipatang. Patadaw kita halak na hinahulungan di dipatang. Patadaw kita seorang anak ni Kristus. Siyan roha haposan ni. Alani haposa mahita. Haposa kita dinamit dan nabil ka. Haposa di hata. Haposa di suding ulo. Dipercayai. Dihaposi. Udah nama Allah. Di batu colma. Di bagasa guna. Kesetiaan. Perkara haposan udah nama Allah. Atau gimana wae? Salah satu na indok ni si Paulus. Satu tong na sida haposa. Kuriai. Haposa na sida. Namol na puti tanwaing ima ruha na haposa non. Itu benar kurang korni colma. Ibain si haposan. Satu tongdo nang songonido di bagat sagulo. Ala sada gor na maseulido. Ala namar lapan tadi hari haposa kita nuti. Songo Jesus na haposan. Bahkan satu nama di hau pinar silang. Hidup di bagasan terputus. Haposan do iman. Tidak pernah ingkar janji. Dakkea ibana ingkar janji to kenapa sih? Dakkea ngoling-ngoling hapusya. Dakkea ngoling-ngoling nang holong ni rohana. Ato ima ujahan ni mulut tadi makaruan. Ujahan ni mulut ta ima haposak kita disudi perkara-perkara apapun itu. Disudi ka ngulutan mana ngapi na tuda mana ngapi na masa di bagasan terputong di bagasa katan di bata nama duktu hita ikut kapusa na hita dinasa ngulutan tong dia makadong sah porsyong ado nak piga-piga di bagasa terputong asa diigin di apen na batu. Di minggu apenon diajari mahita dia makadungan. Diperbadiai di bata pardamai mahita. Diramuti mato ditan nang daging ta. Ia semeta soha soran. Saat tuharoro ni Tuhan Yesus na padualion. Ido di apeta di partikiran. Di apeton asa dungohita asa tong di panukunuku tay di namanomunomu hitan waing panomunomu tay mahita soha sorahan hapo mahita di ngurtong ido halak namarapin perkara apapun itu asa tong mau nang babiyarita nunga diliotod di porbadia laho mangguhita asa unang mabiyarita di bagasan urang atong marlas di mau madok mau lihat emang ngurusi pertanyaan mau nahaposa mau natutong mahang olan mangasahon Jesus Kristus badia mau iyas mau sa di harorona paduhalihon amin mau diate maniho di Tuhan di bata marhiti hatam na badia na pa untuk kami amin.